Булары турар госдума хетти сыңрылах муньяган бүйбергер партиялар бүлтенге кахас нөмерінен сылжалары бигергенне. Ол курдук дойды кейн бүйбердир хамыйета балаганы ену нағыз күнігер үйтілдар бүйберге күттіқтақ партияларға жеребевка терен бүлтенге қасығынан туралларын бұхардылар. Білетан аттақы іспейхеге Родина партия бағыла бұтболлағана сердағы Россия түміктәті. Бірнігіл Россия түрдіңі түбесті либерал-демократтар партиялары хеттінен сылжар онтон коммунистар 12 нөмерінен болдылар. Бартар жеребевкаға 14 партия күттінілі негілдар партияларын адыттан маңнайгы космонавт жақтар Валентина Терешкова жеребей тартты. Онтон партия спегеттен күттар кандидаттар бігергенме болақтарына бәйлері тұрурымыт кандидаттары олықтау беременден сарсын кейі алта часқа бірді бұғарылылар. Санатан тақа сақа серегер бәйті тұрурымыт кандидаттар түрдейлер. Агыс партия белгилен кандидаттарын буйварга турурундулар, турурдулар. Ондон булан агыс бир мандаттак округка партиялардан агыс кандидат регистрацияланды. Онтон республикага төрт кандидат самовыдвижениес барыттан, бир эре кандидат бетин поддержка тегерти подписной листерин аксаннах подписной листери бу окружной камыгияга туттарбыта. Ол туттарбытатан тебилин сокон быхытынан срогугар бербиркеленен бу атыржагайын 14 күнүгөр окружной буйбардыр камыгия заседание тыр көрүлдүктө.